Widak d-yettwalin, amaṭṭaf Saɛid Tirwal, azul d aḥmayan fell-awen, ansuf yes-wen, s anebgi lḥerma, gma-tneɣ Xaled. Xaled par hasard. Xaled par hasard. Nemyugar-d daki di la Nouvelle Ville. Comme par hasard. Comme par hasard. Di tmeɣra i d-yellan akka, nettwaɛreḍ-d ar daki, dɣa nemmuger-it-id s lferḥ d ameqqran. Ayaki ara d-nemmeslay, ad nesmeqqer d acu kra n temsalin ad tilint di lxaṭer. Azul fell-ak, a Mass Xaled. Azul fell-ak, a Mass, ɛeslama-nwen, azul fell-awen, simi aɣ-d-yettwalin tura akka yini. Simi ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, yid-wen Xaled par hasard. Xaled, nemyugar-d akka daki, kečč tesɛiḍ un grand public daki di tmurt n Leqbayel, particulièrement tmurt n Lezzayer en général. Ferḥen s yimdanen, tessefraḥeḍ-ten-id s wayen akk i txeddmeḍ, di liḥala. Amek yeɛni i k-d-tusa le sens de l'humour-agi? Oui, d ṣṣeḥ, c'est un don, yili. Ala, zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est héréditaire, même wid yessnen baba zik, yeqqaren-d akka yegga, jida tt-yerḥem Rebbi, akka i tga daɣen kif kif, ṣṣeḥ. Yeɛni, ula kif bdiɣ ccɣel-agi di lkarti-nneɣ, bdiɣ di lakul. D'ailleurs, ẓẓɛen-iyi si lakul ɣef laǧal n yimuraga, ɣef laǧal n teḍsa. Ur kemmleɣ ara, huitième année, yallah. Umbeɛd widak akk d ɣriɣ, kul imeddukal-iw, wa d ṭṭbib, wa d dentiste, wa d professeur, kul yiwen amek. Nekkini ffɣeɣ-d. D l'humour i d ṣṣeḍṣayeɣ-d lɣaci. Parce que daɣen imawlan-nneɣ, qqaren-aɣ-d zik, ruḥ ad ken-yeǧǧ Rebbi d taḍsa. Ma neqqim d taḍsa. Ala, win yesseḍsayen, win yesseḥlayen, d amejjay. D ṣṣeḥ. Non, win yesseḍsayen, win yesseḥlayen, d amejjay, yesseḥlay à sa façon. D awal. Yesseḥlay à sa façon. D'ailleurs, les médecins i d-inin, ki yenṣeḥ lmédecin, kini ruḥ, ma acu k-yuɣen, ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad s-tiniḍ aql-i dégoûté, l'angoisse, kini ruḥ ad teḍseḍ. Keččini ẓriɣ, en fait, d acu txeddmeḍ? Tessufuɣeḍ l'énergie négative si lǧetta n wemdan. Ṣaḥ. Tessufuɣeḍ-tt-id bac ad as-tefkeḍ une énergie positive. Ṣaḥ. Donc c'est une façon de traiter les gens, keččini. Autant que ẓriɣ, autant que sseḍsayeɣ les bébés, d warrac imecṭaḥ, akked d iderwicen, ad ten-yesseḥlu Rebbi, ncallah. Nniɣ-d dayen, ih. Nniɣ-d c'est bon, ṣafi, n'importe qui ad t-id-sseḍseɣ. Tfehmeḍ-iyi? Naɛam. Autant que ad yaweḍ bnadem ad d-yesseḍs un bébé. Un bébé, donc, ṣafi, dayen. Yeqqim-ak-d kan ad tesseḍseḍ aẓru. Wallah lɛaḍim. Aẓru, wallah lɛaḍim. Des fois, tura ad walaɣ iman-iw di lemri, ttaḍsaɣ ɣef iman-iw. Iman-ik. Qqareɣ-d wali kan. Dahi di Larebɛa At Wasif, aṭas n public i tesɛiḍ ḥemmlen. Larebɛa At Wasif, lexwali. Lexwali? Lexwali di Tqiccurt, Ɛmara. Dɣa sslam-nneɣ i wat Tqiccurt d wat Wasif en général, Leqbayel anda ma llan. Ad sen-nessaweḍ sslam ar yiwen yiwen. Taddart, taddart. Widak i nessen arkulli, widak i nettu, ad ɣ-semḥen. Nessen-iten arkulli, Allah ibarek, At Wasif yettwassen, yerna dinna d xwali, di Tqiccurt. Dɣa ad aɣ-d-tawiḍ yiwet akka, tili di lxaṭer n widak akk i k-iḥemmlen, lpublik-nni, dɣa ad asen-d-tawiḍ yiwet, tili di lxaṭer. Donc, akka qrib le 8 mars, qrib le 8 mars, ɣef tlawin, yiwen yenna-yas i tmeṭṭut-is, yekker-d akken, yenna-yas i tmeṭṭut-is, yugi ad tt-yessexleɛ. Yenna-yas, atan baba-m ukren-as ṭunubil. Tenna-yas, wellah, a win ara yawin lḥaǧa sɣur baba, jamais ad yerbeḥ. Yenna-yas, c'est pas la peine ad tgalleḍ. Ah, neẓra, aql-aɣ deg-s. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ibarek Rebbi a Xaled. Tanemmirt-nwen. بارك الله فيك. Ncallah, ad nruḥ ar ɣur-wen, ad nerzu ar ɣur-wen, ncallah. Ncallah ya Rebbi. Mebla ccek, ncallah, ad tili teswat anda ad k-d-siwleɣ. Ncallah. Ad nexdem une émission à la radio Tiziri, ncallah. Ncallah, ad nili di ttiɛad, ncallah, ma yeḥya Rebbi, ncallah. Ma yekteb Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad neṭṭef kan, isem-is, les coordonnées-inek. Bien sûr.